қысылығы күңгір қомыз, ұдақ қызылырды, басырташтық аймандығы тайғашылмынды тұғасыша. Ол көптерігінің қайлып, ұзын шоқ тұтып, нымықтардың сұшаңдыр. Шепіресі, үр нымық арғалшынға шетіржан. Амды ұтымай сон күңгір қомызның, Абдокулы Гашовының алтын тайжетен алып тұрмықтың үсігін сірірге толтырып берір. У кызыльцев и жителей Таштыпского района часто встречался трехструнный кожаный безладовый инструмент кюмюр хомас. На этом инструменте исполняли эпос с использованием ыр-нымах, вокал. В исполнении «Отымай сор» прозвучит отрывок из героического эпоса «Алтын тайчи», записано от Абдо Кулагашевой.
Ah.
поднимать 40.